Den Uelzechtkanal war den zéngte Mäerz um Vernissage vun der alleréischter Ausstellung vun der jonker Fotografin Saskia Becker. Mir haten dann och d'Chance e klengen Interview mat him ze maachen. Also Zäit ass eppes ganz Wäertvolles, mee et geet, fannen ech, extreemst schnell. An de leschte Joere säit Corona geet d'Zäit extreemst schnell an ech fannen, et muss een all Moment genéissen. Ech fannen se extreemst flott, well ech kennen d'Saskia och schonn extreemst laang an ech fannen et einfach flott, zemools dass et einfach Momentopname sinn, dass et einfach spontan ass, d'Leit sinn ëmgaang eppes ze maachen, ouni dass se Dass halt kënnt spontan vun de Mënschen an dat fannen ech extreems schéin. Also d'Zäit ass definitiv eppes Wichteges, wou mer alleguerte vläit mol am Alldag sollte e bësse méi oppassen, wéi mer se benotzen, well se eppes ass, wat een net méi zréckkritt. Definitiv wichteg. Jo, also ech fanne se ganz gutt, schéi Fotoen dobäi a fir en éischte Vernissage definitiv gelongen. Ech fannen Zäit ass persounenofhängeg. Dat ass schwéier ze definéieren, well jiddereen d'Zäit ganz anescht ophëlt. Heiansdo huet een nämlech d'Gefill, den Dag geet, huet keng 24 Stonnen, well den Dag net duergeet. An heiansdo weess ee mol net, wat ee mam Dag kann ufänken. Dat heescht, et ass ganz persounenofhängeg. Ech fannen d'Ausstellung immens gutt. Et ass dem Saskia säi Liewensdram, wou hatt endlech vervollstännege kann. An ech mengen, et kann een nëmme soen, déi ass gelongen. Och wéi hatt gesot huet, et ass mega, dass dat endlech dem Saskia säin Dram ass, also dass deen Dram endlech an Erfëllung komm ass. An ech fannen och déi éischt Kéier wou ech elo hei erakomm sinn, ech hat am Fong guer keng Anung ëm wat et geet, also dach schonn, dass et ëm d'Zäit geet, mee ze gesi vun de Biller hier, dass all Mënsch op seng eegen Aart a Weis seng Zäit andeelt a seng eegen Zäit esou verbréngt, wéi heen, wéi een mengt, dass et richteg ass. An dofir fannen ech et einfach mega. Scho mat 12 Joer hunn ech ugefaange mat Fotoe maachen. Do krut ech och mäin éischte Fotoapparat. A spéider hunn ech och gemierkt, also ech hu fir d'éischt vill ugefaange mat ronderëm knipsen, ech hunn alles fotograféiert wat ech gesinn hunn. Awer iergendwann hunn ech gemierkt, datt ech ganz gäre Persoune fotograféieren an dat opgrond, well een op der Foto d'Persoun esou gesäit, wéi se ass. A bei dëser Ausstellung sinn ech op déi Idee komm, well mär vun der Artistekëscht, eisen Theaterclub zu Keel-Téiteng, Momo spillen. An do geet et jo drëms, datt d'Mënsche lues a lues hir Zäit geklaut kréien. Wat ganz gutt an eis Zäit hei erapasst, well mir Mënsche wëllen ëmmer gäre méi Zäit hunn. Mee wéi notze mer eis Zäit? An dorëms geet et a menger Ausstellung.